Phaidi hwnkhe friends song, chwng tini haino nailainai friends song, chini cricket supporter, chini Tripura Cricket Association ni je miya last date tongmani 5 June, aboni date bari rwkha. Tamoni hwnmale friends song, chini post tongo 1100 jona, proti ponchayat khoroksa hai khe. Abo se miya last jora matro 800 jona ni bisi kwlailiya, aboni bagwi teisa date barina nangkha. Phaidi hwnkhe chwng bini notification ni ko date barimano oro extension submission time for recruitment of cricket supporter hwnwi bwswk jora barikha chwng nailainai. Phaidi hwnkhe chini eko notice ri rwkha, notice miyano ri rwkha friends song, miyani date kheno, cricket supporter under Tripura Cricket Association, nainai friends song, bwswk jora 12 June jora bari rwkha, 12 June ni 3ta PM jora. Friends song, norok rwdi, jara khlaina muchungnai rok, beton khe kom no friends song. Aboni bagwi da rwnai kwrwi khe semiya, hai phano nijini ponchayat o office o laisana nangya. Aboni bagwi kunu aswk bejal kwrwi, beton kom phano friends song, hwnkhe apply khaidi. Aswkno haino hai teisa jotono hai hai hambai.